cael chydig o drafferth yn ni setlo, ond eto fel wedon ni gynne, mae'n dipyn o beth i ddod i'r cylch yma ac i gofyn i'r ybolion yma mynd ar ben ei hunain a arwen ei hunain fel petai rownd y cylch. Felly fi'n siŵr fydd y beirniad yn ddigon awyddus i weld nhw'n mynd pan maen nhw'n gallu. Llanarth Dancing Queen, dyfechnogaeth Ceri Bennett. Wrth y march Llanarth Prince of Wales ac allan o'r gaseg Swan Song 2. Wedi cael ei prynu gen Brydfa Llanarth. Tipyn o faint ar y ceffyl hynny wedyn. Ydy glamp o geffyl rhywbryd? Mi fydd yn bendant. Wel, pob un wedi bod allan ac o'n i weld pwy fydd y beirniad Lisa Baswm Allen yn tynnu fewn. Ac wrth gwrs ges i'r cyfle i siarad efo'n gynharach Hannah. Do, a nes i holi hi beth yn union ydych chi'n hwylo wrth beirniadu heddi. A peth mwyaf pwysig oedd wedi'n gallu gweld bod gyda'r ceffyl dyfodol i wneud rhywbeth penodol. So bydde'n nifer fawr o'r rhain bydde'n ni'n tybio bydd hi'n edrych arnyn nhw fel ceffylau marchogaeth. Boed hynny yn heilferch neu ceffylau lliw neu ceffylau marchogaeth i menwod. Ond bod ni'n gallu gweld nhw'n mynd mlaen a wneud yn dda ac i gynrychioli'r Rhanfrid ar ei gorau phosib. Wel, mae hi wedi tynnu'r gyntaf fewn yn barod, a dyma ni Jason James yn dangos ar rhan Phil Morgan, y Beclam Amora, wrth gwrs wedi cael ei magu gyda Becky Lamb, wrth y manch Mona Hawk Real Magic allan o'r gaseg Lindell Andorra. Yn yr ail safle, dyma ni allan Feino Dancing Queen, bechnogaeth Bonnie Probert Price, wrth y march Holy Land O'Donovan ac allan o'r gaseg Llanfeino Goldilocks. Felly mae da ni tipyn o wahaniaeth yna, dos yma gyda ni'r ceffyl cyntaf gyda'r march yn Fryd Cymraeg yn adran dy, a wedyn yn yr ail safle yr gaseg, y fam sydd o'r Brydiau Cymreig. A dyn ni'n gweld just ar ochr dde y sgrin yma ni Ceri Bennett a'i Eboles hi hefyd. Llanarth Dancing Queen. Dosbarth i'r ebolion, Eboles sy'n adferch fydd yn aeddfedu dros uchder o 148 cm yn adran y Rhanfrid Cymreig. Ydyn ni ynghylch y cyffylau ac yn gwylio'r cyfan gyda fi fan hyn, mae Hannah par. Hannah, dyn ni wedi mwynhau yn barod, yna wledd a dipyn o safon yn y dosbarth yma. Os, mae wedi bod yn really neis i weld yr holl cyffylau Rhanfrid yma yn dod i'r cylch heddi. Tipyn mwy o gysondeb yn y teip, dwi'n meddwl, yn y dosbarth yma. Mae wedi bod yn lot haws i'r beirniad Mrs Lisa Baswm Allen gweld be mae'n lico a wedyn marco nhw ar ran hynny. Gad i ni jyst trafod yr un sy'n gyntaf ar hyn o bryd, Beclam Amora. Un ddar ni ffansio pan ddoth i fewn yn teip lyflu a hyfryd o ffili mewn ffordd. Odi, a dwi'n gweld hon yn aeddfedu i fod yn gaseg hela o dan gyfrwy. Os welwch chi yr gwahaniaeth rhwng yr un cyntaf a'r ail un, mae tipyn fwy o asgwrn ar yr un sydd gyda Jason fan hyn ar y blaen, sydd yn dynodi falle yn y dyfodol. Mi fydd hi'n gryfach o geffyl. Wel, Jason James yn arddangos ar rhan Mr Phil Morgan. Yn ail fe welwn ni ar y sgrin yn fan ni Llanfeino Dancing Queen. Yn ail ac yn drydydd wedyn, dyn ni just yn gweld Ceri Bennett yn trio cael sylw'r Eboles Llanarth Dancing Queen. Dipyn o Eboles fyna, mae wedi edrych yn siarp trwy gydol yr dosbarth fel bod hi'n edrych trwy'r ffrwy. Be fydd dyfodol Eboles fel Llanarth Dancing Queen? Bydden ni'n tybio mai riding horse bydd hon yn troi mewn i, a fydden ni ddim yn sioct o gwbl sy'n ni'n gweld hi mewn cwpl o flynydde yn cystadlu yn y cyffylau, yn y dosbarthiadau sioe ceffyl y flwyddyn ac yn y blaen, ac yn neud yn hynod o dda, bydden ni'n tybio. Wel, dwi'n siŵr bydd dyfodol disglair i sawl un o'r rhai sy'n gystadlu yn y dosbarth yma, ond dim ond un sydd yn gallu ennill heddiw, ac dyn ni'n tybio fan hyn bod y beirniad Lisa Baswm Allen, fe welwn ni ar y sgrin yn yr het, wedi penderfynu, ond gewn ni weld. Mae'r rhosglymau yn dod allan iddi cael cyflwyno. Lot o bethau newid tan bod yr rhosglwm cyntaf na wedi cael ei roi yn llyfr. Wel, mae'n debyg Beclam Amora sydd yn mynd â hi. Llongyfarchiadau mawr i Jason James a Phil Morgan. Wrth gwrs, Becky Lamb, dwi'n siŵr fydd hi yma rhywle yn hynod o falch.
wedi gweld ti yn cerdded y mityr lle bore yma, felly brydiwr hapus iawn bydden ni'n meddwl. Llongyfarchiad y mawr, wrth gwrs, yn ail Llanfeino Dancing Queen ac yn drydydd Llanarth Dancing Queen. Jason, llongyfarchiad y mawr, enillydd. Diolch fawr. Becky, ffrind i ti sydd wedi magu'r Eboles yma. Mae'n berchen i Jess Goldsworthy wedyn. So, dangos dros Becs fi, so. Mae Becky Lam wedi cael dipyn o lwyddiant yma'n dangos dros pen strymlu dros y blynydde. A'r march mae Mona Hawkery o Magic wedi bod yn dylanwadol iawn. I pen strymlu a cesig eraill, ti'n bod. Ond, les iawn wedi. Dyma'r unig un ydych chi'n dangos heddiw? I fi, ie. Tal y sôn ydi. Llongyfarchiad y mawr, da iawn bai. Good, diolch fawr. Bec Lam a Mora. Enillydd o dosbarth i'r ebolion, Eboles sy'n adferch i ddweud dros uchder o 148 cm yn adran y Rhanfrid Cymreig. Jason James yn arddangos ac wrth gwrs yn berchnogaeth Mr Phil Morgan. Llongyfarchiad mawr i'r holl cysylltiadau.